Astaroth przebył przez most miecza. Przemył rany. Tymczasem tuż przed sobą widzi nagle wieżę. Tak warownej dopotąd jeszcze nie oglądał. W oknie na łokciu wsparty rycerz Meleagant, ten sam, co uprowadził i więzi królowe. Dostrzegł rycerza, który w trudzie i boleści przebył most. Meleagant, widząc go, zaniemówił z gniewu. Bierze natychmiast, każe przywodzić rumaki. On i rycerz, co przebył most, wskakują w siodła i ruszają galopem. A kiedy są tuż, z odległości dwóch sążni trafiają kopiami w tarczę i obie tarcze strzaskują się w drzazgi. A pędzące rumaki starły się ze sobą, pierś o pierś, tarcza w tarczę, hełm uderzył w hełm. A odgłos uderzenia był niczym dźwięk gromu. Rwał się popręgi, klamry, strzemiona, wędzidła, łęki siodeł. To wszystko łamie się na sztuki. Rycerze wylatują z siodeł. To nie hańba, jeśli uprzęże rozpadły się od zacnych ciosów. W jednej chwili powstają bardziej wściekli niźli dwa odyńce. Żaden nie zaniedbuje zagrozić drugiemu. Stalowymi mieczami wnet zadają ciosy. Zdaje się jednakowoż, że rycerz przegrywa, a wstrętny Meleagant jest górą. Na ten czas panna więziona w wieży pospołu z królową Ginewrą pyta królowej, kimże jest nieznany rycerz. Ginewra zaś powiada: panno, jego imię to Lancelot z jeziora, jestem tego pewna. Panna dopada okna, woła wielkim głosem: Lancelocie, obejrzyj się, bo jest tu ktoś, kto bardzo się o ciebie obawia i troszczy. Lancelot się obraca, patrzy w górę. W oknie widzi istotę, której pragnie ponad wszystko. Trzyma więc ku królowej obrócone oczy i na oślep odbija ciosy przeciwnika. A panna, patrząc na to, wykrzykuje znowu: ach, ach! Cóż to ma znaczyć, panie Lancelocie? Czemu walczysz plecami zwrócony do wroga? Na oślep zadawając ciosy, rusz na niego, abyśmy znowu miały piękne widowisko, tak rozkoszne do podziwiania z tego okna. Lancelotowi sił przybywa. Wie, że patrzy na niego kochana Ginewra i potężnie uderza z wielką mocą znowu na rycerza wstrętnego, na Meleaganta. Uwielbiam wielkanocny czas, gdy szary zielenieje las, wesoły czas, gdy kwitnie kwiat, a w lesie się odzywa ptak i las mu odpowiada. Na polach zaś namiotów rząd, proporce, co się złotem skrzą, i radość mi to sprawia, kiedy rycerstwo dzierży broń i rży pod panem świetny koń. Uwielbiam, kiedy jazdy zwał, po chamskich karkach leci w cwał, spod kopyt pryska taki syn, dalej ich braci gnać i w dym. To lubię i to śpiewam, lub gdy się zamek broni sam i wióry z mostów, drzazgi z bram, a mury tłum zalewa, do muru przeszony szturm, na murze krew i pada mur. Uwielbiam, kiedy hardy pan na wrogie szyki leci sam, koń parska, rycerz tnie za dwóch, gdy w drużynie dziarski rośnie duch, bo przykład to nie lada, rycerzem się zaczyna być, gdy można rąbać płci i bić, co wielką radość sprawia, a kto się boi, ten i sam jest prostak, tchórz i zwykły cham. Pęk się rozrywa, oczy w słup, tarcza rozdarta, leci trup. Uwielbiam, tak to musi być, rycerze tłum chce prać i bić, i wielką radość czują, gdy trupa wlecze ranny koń, a oni nie żałują go i jeszcze go tratują, bo lepiej zginąć zamiast żyć i padłym niewolnikiem być. Ach, mówię wam, nie znaczy nic, kochać czy jeść, czy spać, czy pić. Kiedy usłyszę bich, hurra, ze stron obydwu broń już gra, w lesie się z koni zsiada. Potem ratunku, Boże mój, we fosie grzęźnie straszny bój, gdzie z dużym mały pada, po boju w trupach sztorcem tkwią, proporce umazane krwią.
rycerze, oto zdanie me. Zastawcie zamki miasta wsie i bijcie się, to moja rada. Walczcie, to moja rada. Bijcie się, to moja rada. Uwielbiam wielkanocny czas, kiedy szary zielenieje las, wesoły czas, kiedy kwitnie kwiat, a w lesie się odzywa ptak i las odpowiada. Na polach zaś namiotów rząd, proporce, co się złotem skrzą, i radość mi to sprawia, kiedy rycerstwo dzierży broń i rży pod panem świetny koń.